Tervis teille! Täna on meil siin siis üks Kawasaki. Tegemist on ZRX 1100-ga. Ja tema on meil siis saanud sellise sametmusta välimuse. Alustas see ratas üsna sellise matkaratta väljanägemisega. Ees oli tuuleklaas, taga oli pakiraam ja suur kohver. Aga omanikul oli sellest villand ja tahtis midagi uuemat, huvitavamat väljanägemist saada rattale. Ja siis tegi ise natuke kodutööd, vaatas, mis talle stiili poolest sobib, googeldas, vaatas pilte ja siis tuli minu jutule sellise pilt näpus, et võiks midagi sarnast teha. Noh, vaatasime siis ratta üle, mõtlesime asjad läbi, et noh, päris koopiat sellest tegema ei hakanud, aga teeme midagi sarnast ja omanäolist. Ja hakkame siit eestotsast peale, siis ei hakanud otsima talle mitte upside down esiharki, et teha selline võimalikult peidetud ja must ratas, vaid siis mõtlesin välja sellised katted esiamortidele, et peita ära see kroomtoru ja teha ülevalt ta jämedamaks, massiivsemaks. Kuna need porilauaga kinnitused olid siin külgede peal ja üsna kõrgel, siis sai ära mõõdetud see amordi käik ning kuna see oli selline krossikal omaselt pikk ja tänavasõiduks pole nii palju vaja, siis sai käiku lühendatud, et peaks vähem välja lõikama nendel katetelt seda nurka, kuhu sisse hakkaksid amordi kinnitused muidu jooksma. Järgmisena sai tellitud suunatuled, tagatuled, peeglid ja see jäid silma sellise huvitava disainiga, ribilise kattega suunatuled. Kui need siis kohale jõudsid, panime külge, mõtlesime, et noh, ilusad ribilised küll. Noh, mootoril on ka siin ribid, mis on haljaks sõõrutud, aga teeks siis teistele tuledele ka sirmid ette. Ja nii saigi projekteeritud siis esitulele ja tagatulele sellised ribilised sirmid, nagu olid suunatulel. Kui ratas oli lahti võetud, siis läksid poldid mutrid jälle tsinki ja teised detailid siis läksid ka klaaskuulpritsi. Pärast klaaskuulpritsi läksid kõik detailid siis värvimisse ja sai tehtud selline matt samet must, et ta oleks võimalikult sügav toon. Samamoodi said värvitud üle kõik lenksu peal olevad asjad, pidurisadulad ja pidurisilindrid, lülitiblokid ning lõpuks said need lenksu otsa sellised ümarad peeglid veel, mis on natukene sellised kahvereiserlikumad võib-olla, aga noh, eks see ratta suunitlus on pigem võib-olla sellised muskelratas kerge kahvereiseri ja fighteri sugemetega siis. Ning kui edasi liikuda, siis selle asemel, et teha eraldi saba plastik, jätsime vana sadula alles, kuna omanikul oli oluline, et jääks sama sõidugeomeetri, jääks siis sadula kõrgus jalaraudadest ja kaugus lenksust jääks samaks, siis jäi ka vana sadula põhisamaks. Küll aga disainisime selle niimoodi ümber, et see tagaosa mõjuks natukenegi saba plastikuna ja jääks mulje niuksest üksikust istmest. Ja selle disaini puhul siis püüdsime jäljendada natukene paagi selliseid nurgelisi vorme. Juba mainitud tellitud tagatuledest, siis tagatuli tuli sellised kahe ovaalina, mille sees on küll juba suunatuled olemas. Aga kui läks sirmide tegemiseks, siis sai need kaks ovaali omavahel üheks suureks ovaaliks joonestatud ning selle peale siis see sirm valmistatud ja eelnevalt kinnitus sadula põhjakülge tehtud. Ja ratta tagaraam on nüüd lühendatud, enam ei ole seda sabaplastikud siin jätkumas, mille peal oli kohvriraam. Kui kõik asjad juba lahti olid ja klaaskuulpritsi läksid, siis samamoodi esipidurisadul, millel pärast värvimist sai uuesti kiri välja lihvitud ning uued pidurivoolikud pandud uute otstega. Summuti tegemine sai alguse sellega, et peale klaaskuulpritsi sai terves pikkuses värvitud ta uuesti üle kuumakindla värviga
ja peale seda lühendatud ka tagumist summutipütti, mis nüüd teeb väga mõnusalt madalat jämedat häält. Küll mitte väga palju, aga just piisavalt, et anda selline mehine tunnetus selle rattale. Selline lühem, kiirem saade, sellepärast, et aega vähe, teha palju ja kellel on rohkem küsimusi selle või mõne teise ratta kohta, siis räägime Tartus Motoeksootikal.